Bonjour à tous et merci d'être fidèles au rendez-vous. Une chanson de près de 5 minutes, sans refrain, une mandoline, des paroles opaques, un titre ambigu et un groupe indie. A priori, zéro chance de faire un hit planétaire. C'est pourtant ce qui est arrivé à REM en 1991 avec Losing My Religion. Notre carrière peut être divisée en deux parties, a observé Peter Buck, guitariste de REM, avant Losing My Religion et après. À la suite de ça, nos chansons sont arrivées en tête des hit parades et nos disques sont devenus des disques de platine. De nombreux groupes doivent transiger pour atteindre un tel succès, mais REM y est parvenu sans compromettre son intégrité, comme l'illustre clairement Losing My Religion, résolument original. REM devient donc pendant quelque temps l'un des plus grands groupes du monde grâce à une chanson que même les anglophones peinent à comprendre. À commencer par le titre, Losing My Religion. Un tas d'Américains croient encore aujourd'hui que ça veut dire littéralement perdre sa religion, sa foi. Là, nous allons faire confiance à Michael Stipe, le chanteur du groupe, qui l'a répété 1000 fois en interview. Il s'agit d'une expression typique du Sud. Le groupe est originaire de Géorgie, qui veut dire être au bout du rouleau, en avoir marre. D'accord, mais marre de quoi? Michael Stipe, toujours, tu en pinces pour quelqu'un, tu fais toutes sortes d'allusions, mais tu n'es pas sûr qu'il comprenne. Voilà de quoi parle cette chanson. Tu as été trop loin, tu lui as laissé des indices gros comme une maison, tu as été troublé par sa réaction où il s'est dit ouh là là, c'est quoi ce truc? Ou alors il n'a même pas réagi. C'est ça, Losing My Religion. Ça a été trop loin, tu n'y crois plus, tu as été poussé dans tes retranchements. Bon, maintenant, il y en a qui croient toujours que ça parle de religion, alors que c'est juste une chanson d'amour. Et effectivement, quand on se penche sur les paroles, ça fonctionne. Il se rend compte d'une certaine distance entre eux. Il en a trop dit, mais il le redit une fois de plus, ou il n'en a pas assez dit. C'est moi dans le coin, je t'aime en silence. C'est moi sous les projecteurs, je m'expose, je me mets en danger. Finalement, ce n'était qu'un rêve. Pour une histoire d'amour non partagée, ça marche. C'est donc ce rejet qui provoque sa colère. Il n'en peut plus, il a tout essayé. Mais cherchons un peu plus loin, là où Michael Stipe craignait de s'aventurer à l'époque. Et s'il était au bout du rouleau pour une autre raison? Par exemple, le fait de devoir cacher certaines de ses amours, la terrible contrainte de vivre dans le mensonge permanent. Tout simplement parce qu'il est homosexuel? Ce n'est plus un secret depuis quelques années. Stipe est gay, c'est lui-même qui l'a déclaré, mais bien après la sortie de la chanson. Voilà qui donne une autre dimension à Losing My Religion. C'est d'autant plus flagrant lorsqu'on se repasse le clip totalement imbibé de l'imagerie gay. Alors, il en avait dit trop ou pas assez?